Karbi Longri Abirta kelang rapet do-an arat pen semi aphrangsi neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Pini Karbi Longri Abirta kethan ponji abang Ejit Kramsa. Non birta thepi lang pon-ik sinang. Karbi Lo Charli Asong Inglongpho Hamren Regional Committee atum pen chepatiri peponsi Rakhi Hormu cheroktok amei pedopon. Niranjan Parik aphan Paul Terang abang nep inghu pondet puke ahok kali pusi Niranjan Parik pen pherangke amei along pen lamklar chipipon. Ingdeng throk kacharli abang osopi apran kedam nangjui alam ke aputhak pen adai kedovek abangphu aphan ke sodak pen kangsai pivek nangji pusi asarpi pen kachiningri pon. Non puthot birta angton pen lang pon-ik sinang. Chiti niphai ingkoi ra throksi arni Karbi Lo Charli Asong Inglongpho Hamren Regional Committee atum pen chepatiri ponsi West Karbi Anglong Vothatlangso Semson Sing Ingti College along Rakhi Hormu aputhak cheroktok amei pedopon. Pirthe adangpi along semi penang an amonit atum ke drugs kecho mate Rakhi ahormu kirim pen ajok pensi akai semi chepanahok-etlo. Lapuson thakthak si labangso tomon langno semi Karbi Anglong along semi nangdut bom tanglo. Lasi non ove kimi atum pen lahai kaphere meme Rakhi Hormu mate drugs pen kepajok pon thekji aphan pusi Karbi Lo Charli Asong atum pen chepatiri ponsi Prekjam havar along pen semi anti drugs mate Rakhi Hormu pen cheroktok amei semi pedopon bomlo. Lapuson thakthak si pini lethot sitame Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee atum pen chepatiri ponsi Vothatlangso Semson Sing Ingti College along semi puthot anti drugs mate Rakhi Hormu pen cheroktok amei pedopon. Bangso ajai mek along semi Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee ameiphu Prasanto Ingti pensi mei chepahemphu pon. Jai mek along pen non ove kimi atum koson pensi Rakhi Hormu pen kepajok pon thekji ma lapen ke Rakhi Hormu pen kedo chepehelo pensi ason son kepathu na kepaphrang dun thekji ma pusi labangso jai mek along semi chethan chimum pon. Labangso jai mek along pen semi non kevangji arni an abang ke Karbi Lo Charli Asong atum chepatiri pon along pen semi raikom saki atum pen semi cherap chetudunpo pusi labangso ajai mek along lamrai dengpon. Jai mek along pen aluhi aman pen Assistant SSP Indranil Barua, abarim MLA Mansing Rongpi, Karbi Lo Charli Asong Hamren Regional Committee ameiphu Prasanto Ingti, Arising Wellness Society ameiphu Pradip Barua, Semson Sing Ingti College a Principal Biswajit Roy, College along kacharli bom ariso ejang lapen kaprek prek manpeng atum ta chetongdunsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Arni pen sitame Karbi Lo Charli Asong ke arong atok anol ke-ongdung adim sitame, drugs keno mate drugs kecho nangne pu awareness abang ke pidam bomlo lapen lahai along sitame kelang kacharli abang do bomlo sitame, kachonghu api pinak si konat pen konat nangde nanglut pensi ke-ongdung ilitum a Karbi ove kimi atum aphan laso drugs pen panahoklo. Sen sini ke kita ambil lapulo. Dak police atum pen chenglok, dak local citizen atum pen chenglok, kadokave sitame cherap chiri pen jongsi ilitum labangso drugs aputhak chekeri aphan itum iklai bet bang pulote lake kunji. Sitame itum kamatha parsik si pute labang ke khai aphan. Jadi itum umi dimi itum labil pon pon. Lasi kadokave aphan sitame mek nangprangon, lake chup atum aphan chinilo pulote kepame pi aphan abang ke so bang lang nangpo. Lapen ako Karbi Lo Charli Asong pen isi arsik jita kamatha thu mate lamthe kirip thu abang ke lapulo. Je irong along jongsi drugs kecho abang dolo pulote ingdang bok. Isi ahavar pen drugs kecho abang dolo pulote ingdang bok. Sonsi isi a college along sitame, isi a school along sitame inut student le drugs kecho abang dolo pulote la tana ingdang bom pu so school along. Kamu kejut apor abang ke laso school, laso a college abang ke dak environment si henta. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jongsi komatne a students, kacharli vo students atum aphan nelitum drugs kecho nepdun longlok pulote labang ke nelitum principal aphan complain nangpisi, until and unless laso oso aphan parents guardian atum keso chelangdet pen laphan isi drugs araki kirimrelo pu angthek dolo pu a clarification isi ma clearance alo longle tik abang ke laphan abang ke school along aphan abang ke accept pon thekthedet. Lason thakthak si konatne pen dak kacharli amen pen rong nangkedo, ba kopine akam pen dak rong nangkedo, ba rong pen dak vang pen bhara hem nangkedo, kadokave pen lason tame drugs kecho jongsi nepdun longlok pulote laphan tame ladak abang boha tu kachak si dadi aphan pame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke kengkam chijor nangpo. Athe non pini itum chininedet jonglo, ke-ongdung a-uve aphan abang ke drugs abang aphan ahokdetlo. Pini ke inut banghini, ningkan isi pen banghini kethom, banghini kethom lasonsi isi ahavar pen drugs keso pen thilang. Sitame la itum jongsi non pen cherok tok lote pulote, ningkan pho philote, arnisi pensi inutsi isi ahavar pen drugs kecho pen nangthi. kithi chotji kali, drugs ko-an ma dak nangkachelum la-ansi criminal tame nangtum. Kanghu kangki, dokai pen chenglok, lahai kaprek kaprek itum a-evil society ajakong si nangtum nang. Lasi kadokave tame itum cherap chiri pen laso drugs abang ilitum pavir lonang, lapen Karbi যদি আমাৰ drive against drug চলি আছে, তথাপি আমি KSOৰ লগত যোৱাকালি আমাৰ এটা কথা বাৰ্তা হৈছে, জইণ্টলি আমি এইটো এগেইনষ্টত মানে ভেহিমেণ্টলি যাতে কৰা যায়, with support of the KSA and other organizations। এইটো চবক লৈ আমি যাতে সমাজৰ পৰা ড্ৰাগছটো ইৰাডিকেট কৰিব পাৰোঁ, সেইটো এটা সংকল্প কৰিছোঁ। যাতে ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত এনেতো কোনো ইয়াত কৰিডৰ নাই বা এনেকুৱা কোনো, অনলি কনজিউমাৰ যিবিলাক বাহিৰা ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা খাই আহে, এইটোও কেনেকৈ ৰুকাব পাৰোঁ, এই বস্তুটোৰ ওপৰত বহুত preventive measures and কেনেকুৱা involvement of the society, guardian, teachers, professors, principals, every concern, even আপোনালোকৰ ওপৰত দৰকাৰ আছে। আমি চবে মিলি সকলোৱে এক হৈ যাতে আমি ড্ৰাগছৰ এগেইনষ্টত যুঁজ দিব পাৰোঁ আৰু ড্ৰাগছটো খোৱা মানুহক কাউন্সেলিং কেনেকা কৰি, যিবিলাক মানুহে খাই থাকে তাক out of counselling কৰি কৰি তাক কেনেকা মেইন ষ্ট্ৰীমত আনিব পাৰি। আৰু যিবিলাক ষ্টুডেণ্ট আমাৰ আছে, যিবিলাক ল'ৰা ছোৱালী নয়া য়ং গ্ৰ' আপ হৈ আছে, যাতে সিহঁতে সেই পথত নাযায়, সেইটোৰ ওপৰত আমি একদম ধুনীয়াকৈ লাগিব লাগিব। চব মানুহ ইনভলভমেণ্ট লাগিব, চব মানুহ ইনভলভমেণ্ট। মই আছোঁ, মই আজি গোটেই মোৰ নাম্বাৰটো চবক দিছোঁ। এনেকৈ কোনোবা ইনফৰমেশ্যন পাইছে, কোনোবাই অফাৰ কৰি আছে, ফ্ৰী অফাৰ কৰে। First of all, এইটো ফ্ৰী অফাৰ হয়। স্কুল কলেজত আহি তেওঁ অকণমান খাই চায়, বন্ধু বান্ধৱৰ থ্ৰুতে আহে। এই এনেকুৱা কোনোবাই কৰিলে যাতে এইটো মোৰ নাম্বাৰ 8472986047ত যাতে এইটো মোক ফোন কৰে, ইমিডিয়েটলি যাতে মই এটা জনাম। এইটোৱেই মোৰ কথা। আৰু লগতে আমাৰ পূৰা ডিষ্ট্ৰিক্টৰ চব এণ্ট্ৰি এক্সিটত আমি নাকা বহাইছোঁ, ৰাতিপুৱাৰ পৰা ৰাতিলৈ যিমান টাইমত মুভমেণ্ট থাকে, mainly young as group, যি গ্ৰুপটো ভালনাৰেবল হৈ আছে, এই ছেক্টৰটোৰ ওপৰত আমাৰ নজৰটো খুব নজৰ দিছোঁ আমি। তাতে অহা যোৱা সিহঁতৰ মুভমেণ্টৰ ওপৰত আমি নজৰ ৰাখি আছোঁ। এনেকেই ভাবিছোঁ আমি will try to control, হয়তো অকণমান ভাল লগাব পাৰিম বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। Thank you. Thank you. Chiti niphai 27 arni Diphu rongsopi Hardware akhulat ahemphu pen Niranjan Parik pen pherangke amei ni ponsi lamklar chipi pon. Kedamtang Chiti niphai 22 arni Hapjan angjirpo atum pen juidam juilo. Bonsemi Niranjan Parik aphan ke Karbi Lo Charli Asong along klembang pu Paul Terang pensi nep inghu pondet pusi pachethang ponlo. Bonsemi laso ajok pen ongdung atum ke Paul Terang ahem asor atum aphan batai batai phone call si padoso julo. Laso alam aputhak pen Niranjan Parik sitame pherangke amei ni ponsi lamklar chipi pon. Alangliphan Paul Terang ke inghu pondet puke ahok kali, labang ke birta chobai, birta pachethang tap atum pusi alangli ahin pen jong ponlo. Lapen ke Paul Terang ahem asor atum aphan batai batai phone kekuri pen kepadoso jo apot sitame alangli ahin pen ningduklo, lapen DS sitame alangli ahin pen chohang ponthu. মই ইয়াত জনতা বিজনেছত আছোঁ, ডিফুতে। মানে কথাটো এনেকুৱা হৈছে, লাষ্ট ছানডেতে এটা উৰা বাতৰি ওলাইছিলে। উৰা বাতৰিটো এনেকুৱা হৈছে যে মানে পল তেৰাঙে মোক কিডনেপ কৰিছে বুলি। কিন্তু এইটো কথাটো ট'টেলি বেছলেছ, ইয়াত কোনো তথ্য নাই। একচুৱেলি মই মোৰ লগৰীয়া ৰাকেশ লগত বাহিৰত গৈছিলোঁ অলপ ফুৰিবলৈ। তেতিয়া মোৰ ফেমিলি অলপ লেট হৈ গ'ল বুলি মোৰ ফেমিলিয়ে মোৰ লগৰীয়া একজনক ফোন কৰিছে। এতিয়া ফোন কৰাৰ পাছত মানে কথাটো বেছি স্প্ৰেড হৈ গ'ল। কিছুমানে উল্টা পুল্টি কৈ দিছে যে পল তেৰাঙে তাক কিডনেপ কৰিছে, কিন্তু কথাটো এইটো পূৰা মিছা। পল তেৰাং মোৰ লগত বহুত ভাল আছে, কোনো ৰিলেশ্যনত আমাৰ প্ৰব্লেম নাই। আৰু আমি নিজক মোক বেয়া লাগিছে যে তেওঁৰ নামটো বদনাম হৈছে। আৰু কিছুমান মানুহ তেওঁৰ ফেমিলিৰ কাৰণেও ফোন কৰিছে, তেওঁৰ ফেমিলিও বেয়া পাব পাৰে, কিন্তু এইবিলাক চব মিছা কথা। মই জাষ্ট এইটোৱে ক্লেৰিফাই কৰিবলৈ প্ৰেছ কনফাৰেন্স। পল তেৰাং কোন হয়? পল তেৰাং কোন? KSA। KSA মানুহ। তেনে এইটো কথা পল তেৰাঙে আপোনাক উঠাই লৈ গৈছে, এইটো কথাটো কোনে উল্লেখ কৰিছে? এতিয়া এইবিলাকতো ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু মানুহ উৰা বাতৰি আছিলে। এইবিলাক চব মিছা। ছ'চিয়েল মিডিয়াত ভাইৰেল হৈছিলে। অঁ, ছ'চিয়েল মিডিয়াত ভাইৰেল মানে ডিফুতে অলপ কিছুমান মানুহে তাক ফোন কৰি কিনি সুধিছে যে পল পাৰিক ক'ত আছে, পাৰিক তোৰ লগত আছে নেকি? কিছুমানে কিডনেপ বুলিও কৈছে, মই এইটো নাজানো, কিন্তু শুনিছোঁ। কিন্তু এইবিলাক চব বেছলেছ হয়। পল লগত মোৰ ৰিলেশ্যন ভাল আছে আগৰ পৰা, কোনো প্ৰব্লেম নাই। আপোনাৰ নামটো? নিৰঞ্জন পাৰিক। আপোনাৰ ব্যৱসায়টো কি ব্যৱসায় কৰে? হাৰ্ডৱেৰ বিজনেছ কৰোঁ। মোৰ জন্মটো ইয়াতে, মই ইয়াতে পঢ়া লিখা কৰোঁ। আচ্ছা, যিহেতু আমাৰ এইটো সোধা দৰকাৰ, আপোনাক আজি যিটো আপুনি সংবাদ মাধ্যমক আপুনি যি সম্বোধন কৰিছে, এই সংবাদ মাধ্যম সম্বোধন কৰাৰ কাৰণে আপোনাক কোনোবাই বলপূৰ্বক প্ৰেছাৰ কৰিছে নাই, নাই, কোনো কৰা নাই। মই নিজে মোৰ ইচ্ছাৰ পৰা জাষ্ট ক্লেৰিফাই কৰিছোঁ, কি কাৰণে পল তেৰাঙো মোৰ লগৰীয়া হয়। হয়। তেওঁৰ নামো মিছামিছি বদনাম হ'ব নালাগে। হয়। আমাৰ মাজত কোনো কাজিয়া নাই, কোনো হেৰি নাই। সেইকাৰণে মই, তেওঁৰো একটা প্ৰেষ্টিজ আছে, তেখেতে KSA লগত জড়িত আছে, তেওঁৰ নাম মিছামিছি বদনাম হ'ব নালাগে। ইমানে। নমস্কাৰ। মোৰ কাৰণে যদি তেওঁৰ কিবা ফেমিলিৰ কাৰণেও কিছুমান ফোন কৰিছে, সুধিছে, মোৰ ফেমিলিৰ ফালৰ পৰা ফোন কৰাৰ কাৰণে মোক নিজক বেয়া লাগিছে, এইটো কাৰণে মই আৰু মোৰ ফেমিলি ক্ষমা খুজি আছোঁ তেওঁ। Kedamtang Chithi niphai 22 arni neli angtan kejui dam pen hem nangkachele ahut abangke Diphu rongsopi along khulat ahemphu Niranjan Parik aphan abangke Paul Terang nep inghu pondet birta chobai kachethang pen kacharjulong ajok neli seta manghu haklo. Lapen ongdung atum phone nangkekuri pen ajok neli ta doso jo asonsi mandetlo. Laso alam aputhak pen semi sai jokje pen neli ta Diphu Police Station along an semi paledam nangkoklo. Bonsemi non aphi ke Niranjan Parik atum ahemtun lapen nelitum ahemtun, Doni ahemtun angbong chingki chethansi labangso alam semi chepakeng ponlo. Lapen Niranjan Parik atum semi nelitum ahemtun aphan diya nangchohang thulo. Lasi kevang selang arni lapuson ahok he akoini pitak abangphu bangphi atum aphan ke sai jokje pen nelitum pen semi law and order aron pensi pangsai pon nangkok pusi Paul Terang pen pherangke thengno ningje pon. October 22 দিনা একটা ৰুমাৰ্ছ স্প্ৰেড হৈছিলে আমাৰ ডিফু টাউন বা আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত যে কোনোবা একজন নিৰঞ্জন পাৰিক বুলি কোৱা মানুহ একজন ৰাতি অলপ গধূলি ঘৰ অহা দেৰি হোৱাৰ কাৰণেহে অলপ কিবা এটা স্প্ৰেড হৈছিলে। এইটো সেই স্প্ৰেড হোৱা টাইমত ৰুমাৰ্ছতে আমুকা কোনোবা পল তেৰাং কিডনেপ কৰি লৈ গৈছে বুলি ৰুমাৰ্ছটো স্প্ৰেড কৰা হৈছিলে। সেইটো কাৰণেহে কথাটো সঁচা কথা নহয়। এইটোতো কোনোবা কিবা কনস্পিৰেচি কৰিব পাৰে। কিন্তু আজি নিৰঞ্জন পাৰিক আৰু তেওঁৰ ফেমিলি মেম্বাৰো আহিছে আমাৰ লগতে। সেইটো কথাটো ক্লেৰিফিকেশ্যন দিয়া হৈছে যে সেইটোতো জাষ্ট এটা ৰুমাৰ্ছ দিয়া হৈছে আৰু সেইটো কথা কাৰণেহে আমাৰ কিছুমান আমাৰ মানুহৰ মাজত মিছ আণ্ডাৰষ্টেণ্ডিং হোৱা হৈছিলে। সেইটো কাৰণেহে নিৰঞ্জন পাৰিক আৰু তেওঁৰ ফেমিলিৰ পৰাও আমাৰ কাৰণে এপলজি খোজা হৈছে। 22 ছানডে দিনাতো একচুৱেলি মই আমাৰ out of station আছিলোঁ। আমাৰ এটা ইভেণ্ট আছিলে ডিমা হাছাও পানীমূৰ এডভেঞ্চাৰ কেম্পত আমাৰ ৰয়েল এনফিল্ড পৰা এটা ইভেণ্ট হৈছিলে আৰু মই সেইদিনাখন ৰাইডিঙতে আছিলে। কিন্তু মই ঘৰ অহা এৰাউণ্ড 8:45, 9ত যেতিয়া মই ঘৰ আহি কিনি পাইছোঁ, just fresh up হোৱাৰ পিছতে এইটো একজন একজন কল কৰি কিনি এইটো কথাটো মানে মোৰ কাৰণে সোধা হৈছিলে। তাৰপিছতেহে সেই কথাটোৰ পৰাহে আকৌ আমি এটা কমপ্লেইনো দিছোঁ। আমাৰ ডিফু থানাত এটা কমপ্লেইন দিয়া হৈছে যে এইটো ৰুমাৰ্ছটো স্প্ৰেড কৰাৰ কাৰণে এইটো কোনে এইটো কণ্ট্ৰভাৰ্চিটো আনিছে। পিছতে কমপ্লেইনো দিয়া হৈছে এইটো। আৰু মোৰ ফালৰ পৰাতো এইটোৱে আৰু মানে যি হ'লেও কোনো মানুহৰ কাৰণে এনেকৈ ডিফেম কৰিব নালাগে, এইটো বস্তুটো বেয়া। আৰু অহা দিনত যদি আমাৰ কাৰণে আকৌ যদি বাৰে বাৰে এনেকৈ কোনোবা মানুহ কণ্ট্ৰভাৰ্চি কৰি কিনে যদি ডিফেম কৰিব খোজে, এইটোতো আমি বাধ্যতা ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ মতে আমি যাব লাগিব। আৰু এইটো যোনটো বস্তুটো হৈছে, এইটোতো ইনকুৱাৰী কৰি আছে ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ পৰা। আৰু বস্তুটো বেয়া হৈছে, এনেকৈতো হ'ব নালাগে। আৰু যদি নেক্সট টাইম পৰা হৈ গ'লে আমাৰ পৰাও আমিতো চাই নাথাকিম, আমাৰ ফালৰ পৰাও আমিতো একশ্যন লোৱা হ'ব। Arta kechum hek pen mobile ke-en pen kacheredun thekthe lapen ke kalili kalanglang me hengno kematha ajakong kejum hek ahut komane arta kejum hek ninsopi atum pen ninghang chedokdun pen kesung chetong nangkok titi pu alam kesitame penang an dolo. Lasonsi Chokihola Police Station keparlopon angkang along pen sitame angdeng pho kacharlibom osopi ta inut Arvinson Kathar pen ninghang chedokdun pen ajok pensi chingki chethanlo. Labangso osopi ke asarbura ta avelo, asarpi lapen ke abong pinso oso inut vet do. Non aphi abang ke Arvinson Kathar abang labangso osopi aphan kether kehap mate Facebook pen chenglok social media along amhor pachethang pi-oji pusi alangli pen kether kehap kedo ajok pensi labangso osopi ta kephere pen ajok pensi poison adawai chodet pensi apran charmudet pusi alam keklanglo. Keramjo asarpi pen kepachini pon ateng le pudangte, osopi abang okreng nuhui pini ke school dundelo pu pen ajok pensi asarpi abang ta pini ke school dun nangnelo, hem sangjoi noi pusi pudekanglo, lapen ke kachongdat damji aphan barjuilo. Hem kechevang ahut an abang ke osopi abang ke dawai kechetangsi labangso dawai abong seme adungsi dokoklo. Tongsekot pen Diphu Medical College and Hospital si kelangji aphan vanlo. Bonseme kopai kelangno dak ajok pensi osopi abang ke ajethe avedetlo. Lasi Arvind Kathar kechokche ajoine pensi osopi abang apran dam nangjuilo. Lasi Arvind Kathar aphan seme sodak pen akangsai pivek nangji pusi asarpi pen kehang pon. Ang na chiningdundedetlo, neli mek janglotlo. Kai son thangthe bon pu ma chiningdundedetlo, anke adap tholo he. Lang nangjunlo, ne phuso ong pa, bini ne class 2 nan e pu. Ante nang phuso re dam thap re chonghoi ma pu. Ama nang phuso re pute, ne dawai nangnam piam pu chuk, lo dawai chinam piam le. Ke dawai namlo, dawai chu tha den te pu. Chuche pu, hala. Nang suku kangtung hala sopinso aphan. Neli ta neli ning jangji ateng ne laso ateng ra. Ne so kebir asonthot pu ajatlo, neli ning keduk asonthot. Bang la lasonthot te pu ajatlo neli ta. Lasi la police aphan anta neli Diphu si chelang anta chethan kanglap lo he. Lasi non vanglo. Aphone ta pon-ikdetlo. Ke neli ke aphone kechingki ta thek ande, thangta chiningdundedetlo te. Bor ta chelongde do. Ha, adap chetheklok ke adawai alang lirtir bichom lo he. Laso Acha, chethek. Ante la, laso sopi ke hospital pon, medical hospital si ponlo, hala dak le pen ke achethe avedetlo pulo ke. Lam o biji en longlelo di. Ma en long nang ma. En longlelo. Lapen mai chuba pin. Ke hala ko. Ke postmortem pen ne kuri ma? Kuri. Postmortem kuri le. Local MAC. Nanglitum aphan pini akerap dolo ma? Ave, nangrap ri sir, hadak pen ta neli la phone chukuri ta nang receive si, oso oso re lo sir, nangrap tha, hem ta chepon mo ave, nahok chepon mo ave. Neli chiru konglo pu nang chukuri lo sir, nang receive ta nang receive hai he, thangta nangrap ri, nang parning ta vangve, theklongle. An keduk kesung neli chiru kong ta ave. Kesung kepu ahut pen non chevoi jui an. Anta. Non pon ta vangve la. Vangve. Pu ta theklongle jo, nangrapji ma pu neli ta hadak pen ta choningri bom le he. Ta nangrap ri detlo. MAC ahem ta panjan area lo di. Kalang lo. Ko-an bahai lo lo. Hello, oi lo sir dak. Hello le lo, penang an, an dolang da. An kilometer si dopo. Ta nang vangve, chukuri lo, hadi phu pen neli chukuri ong lo, chiru kong ve neli chukuri le he. Abang aphu nang receive si det, amat. Det apot pu neli bor-i bor-a hadak pen na pu chevan bor-i bor-a lo, bang along ram room pensi nang chepale chit lo, dead body pen ta he. Bor-i bor-a nang lik chit lo. Ke neli hem ta bang ta lapu bang nang rong asor pen, ajat pen. Nang cherap nang chiri lo, oso bang pu. Ne te ne pametang long chit lo. Dan vet lo. Sopi dawai choche aphrang lapen apran damde aphrang semi Arvind Kathar pensi mobile phone pen chingkilang. Laso ahut semi poison dawai alam semi lasi raikom saiki atum pen laso alam ke along adai kedovek abangphu Arvindson Kathar aphan semi sodak pen ingsai vek nangji. Kali pulo tangte Women Justice Forum atum pen sodak pen kachesong asai semi dengpon nangkok pu pusi Karbi Anglong Women Justice Forum atum pen sodak pen pachini pon. Ke neli mo pen ta pulo tongsekot pen law and order atum chikip thip pen laso pinso aphan sitame nep ingnang pen alanglitum aphan sitame kepasung asonthot alang ta oklar abangke long nangpo, athe bihek amuso nonsi kecharli angdeng sitame throkvet lang pusi nelitum aphan nangchethandunlo api pen, alangli sarpi pen chethanlo, lapen labangso ahemtun along sitame nelitum kevang pen ning dukpik. Alanglitum ke amethang ahemtun ke ahemtun lo voiphit sitame sopinso bihek lang pusi pu, alangli sopo ke, alanglitum asopo bihek lang apotsi hem kepathir abang ave pusi alangli osa atum alongsi kachedodun, sopi pen. Apotsi labangso ahemtun along alangtum kedodun along ta alangtum aphan ning pangsam longle, alanglitum akai pathihek, laso sopi aphan akai pathihek abangke nelitum ke ning dukpiklo, lasi laso Arvindson Kathar aphan sitame prapjin pen nep ingnang pen, law and order atum nep ingnang pen othip chikip thip abangke lake nelitum Karbi Anglong Women Justice abangke odundelo labangke. Kaike ta nelitum ta longvek nangpo laso justice abangke. La alanglitum apran kedam nangjui apot abangke alangliphan sitame oklar abangke long nangpo. Pini penang angbong jongsi labangso kangsai ave pute nangtum, ako kachesong ponji lapuson step pen ne dothulang. Lake doveklo. Mathaveklo lake. Athe apinso kachinine kali, wrong number pu ta kali. Alanglitum phone record pen sitame kithivek, apran kedamvek aningve pen asarpi pen sitame ningjelo, lapen nangpaklanglo, kithivekji aningve, dawai kechovek aningve sitame laso pinso pen phone chingki chethanlang. Chohaihe ma, chohai ma, lahai alam athe aphuthak an sitame alangli ahin pen paklang. Lasi alangtum aphan ke nelitum ke ningthelo, Karbi Anglong Women Justice atum abang ke ningthelo, law and order atum ta lapu-an akarsikji kali, athe phone number ta do, ahem arit, poriyar atum number anta do pusi nelitum aphan nangthandun. Lasi prapjin pen pini penap angbong jongsi la kesung kepaphovek apinso aphan nepne ingnangne pute nelitum abang ke lake erset prungset si nelitum chesongji, athe pi apot ma pute muso arta avepin lang kecharli anta throk angdeng anvetlang. Apotsi alang ke aphrang akeng kam kedam longji aphan ke chesik longlepinlang. La-an pen ta alangphan kanglokdun abang ke lake nelitum ke ningduk parpiklo. Ningduk alam abang lalo, nelitum angjir arta kejumhek pen lapuson apran kedam nang apot alangliphan nelitum, alangliphan ta nelitum justice longvek nangji, alangli, nelitum angjir Larsim Teronpi alangli apran kedam ason athaksi alangliphan ta lasonsi apran padam nangji pusi nelitum la media atum aphan ta choningridunlo. Lapen nelitum lapuson akesung ahut nelitum lo local MAC ta nangcherap nangchetongdun tha pusi nelitum ahin hoi pen choningridunlo. Pini Karbi Longri Abirta abang ke la-an pensi kangton pagilo. Dome thakme, kardom.